Нохчийчохь федералан омбудсменна Мосхарькова Татьянина тоьпаш тоьхначу шинна вежарий гайтина хилла аьлла, шинарин дийнахь «Новая газетано» динчу дӀахьедарх вистхилла Нохчийчуьра адамийн бакъонаш Ӏалашъян векал вина Нухажиев Нурди. Прокуроран декхарш шена тӀе а лаьцна, «Новая газетано» бехке йо нохчийн ницкъаллин структураш буьрса зуламаш лелорна. Кхузахь хӀун а дина, къам, мохк бехбан гӀертар ду, аьлла Нухажиевс. Кхелан бен бакъо яц зуламхо билгалваккха. Низамийн гурашкахь бен болх бан йиш йоцучу хаамийн гӀирсийн цхьанна а бехкаш дахка йиш яц, аьлла цо. Карладоккху, даханчу оршот дийнахь «Новая газетано» юха а артикл арахийцира, 2017-чу шарахь Мосхарькова Татьянина хьалха Юсупов Шамхан, Мускиев Махьма ву аьлла хӀоттийна ши кӀант церан ши ваша хилла аьлла. Хьостано чӀагӀдо, оццу шеран дечкен баттахь Юсупов, Мускиев, кхин а 25 нохчо тӀаьхьакъизаллаш лелийна байина аьлла. Оцу юкъанна мехкан куьйгалхочунна Кадыров Рамзанна шаржаш яхкина аьлла, 25 стаг дӀалаьцна бохуш хаамийн гӀирсашкахь яржийна информаци бакъ яц аьлла зорбанан министро Умаров Джамбулата. Социалан машанашкахь нохчийн урхалхочун мозгӀар духарехь кечдина сурт Ӏорадаьккхира хьалхо. Францехь Людовик 16-гӀачунна йина шаржаш бахьана долуш тӀом эккхар а, иштта цу кепарчу калашца 20-чу бӀешерашкахь Оьрсийчохь бахархошлахь ситуаци тӀаме ерзарх дагадоуьйту Умаровс. Синтем байа гӀерта иттех, ткъех стаг низамашкахь хьекъале валор зене хир дац, боху министро. Цхьанна а хаамийн гӀирсийн ницкъ бац барт эгӀо, бунт гӀатто, аьлла Умаров Джамбулата. Оьрсийчуьрчу жигархоша Пачхьалкхан Думан кхерамзаллан, коррупцина дуьхьало латточу комитете дехар дина полисхойн барзакъ туьканашкахь дохкарна тӀехь дозанаш тохахьара аьлла. Чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан белхалойн духар а тоьхна, Оьрсийчохь деш долу зуламаш алсамдевлла аьлла яздо авторша шайн кехат тӀехь. Дагадоуьйту, стохка Нохчийчохь рейдаш дӀаяьхьира маьршачу бахархошлахь полисхойн духарш лелочарна дуьхьал йолийна. Ӏедалхошна хетарехь, республикан хьешашна а, чуоьхучу туристашна а Нохчийчохь дуккха а полисхой бу, маьӀ-маьӀӀехь уьш гарца хьал кхераме ду аьлла тарлора. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социалан машанашкахь.